Ya recibe report el alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar kay de repente lang ya queda grande el bill de corriente na Masepla Transitory Site. Ya confirma con este el alcaldesa na programa Dateline Teleradyo en antes aga. Asayon con el alcaldesa, y descubre sila kay tausa diferentes mga appliances el mga IDPs na mencionado transitory site. Si porque ya queda bien grande el bill del diila corriente. Sisigi lang na akwerdо, debe un bombilla lang ay usa el mga IDPs na diila casa y debe limitaw lang el uso del mga appliances. Ya reporta conmigo bien grande gayot el electric bill alina masepla. And based on our ground response, tausa washing machine, tausa electric fan, and all of these other electric equipments. Asegun con el OIC General Manager del Samselco, Engineer Edgardo Ancheta, na todo mga transitory site na syudad, el Masepla Transitory Site lang tiene de con todo grande bill de corriente. Del mes de agosto este año, ya alcanza lang na cantidad de 80 mil de peso el bill de corriente na lugar. Pero del mes de septiembre, ya alcanza este na cantidad de 508 mil de peso y 157 mil de peso del mes de octubre. Si Ancheta ya habla, no hay problema el mga metro de corriente que ya instala sila na lugar. Por eso ta creele que accurate el resulta del reading que ya hace sila na Masepla Transitory Site. Ya tiene gani kita inspection ayer o ante ayer bakel donde ya check ya el metro si tiene ba problema and el resulta accurate el meter del Samselco. So cosa ya registrar ya, cosa el yan bill kami kanila is tupaw kel. Ya usagat kel el mga IDPs ya. Libre ta usa corriente y agua este mga IDPs dentro el 3 año, siendo el gobierno local el tapaga con el mga bill de este. Pero asegún con la alcaldesa, hindi puede hacer con este el gobierno local hasta para cuando. Necesita según sila hace manera para corregir con este. So our internal audit said necesita kita man come up ya with an undertaking and human rights, si Attorney Jimenez will also be there to keep watchful eye on justice because the government cannot subsidize the free use of all of this equipment. Siguro there will be a time that limita kita con este kay hasta cuándo lang ba pwede el gobierno darle este libre. Takra también a la alcaldesa kay el solamente solusyon tamiraele para con este asunto amo para transferia con el mga IDPs na di ila mga permanente casa y obligay otra vez kanila bibi na di ila partikular. Grande ayuda según para con el mga IDPs, el diferentes mga livelihood program kaya ofrece kanila el gobierno local y otro mga grupo para na di ila busca la vida si ay volvía sila otra vez na di ila mga lugar de origen. Pero el problema, amo kay no acaba construir el NHA con el mga permanent shelters para del mga IDPs. Razón si porque mucho de estos el talipa siempre hasta ahora na diferentes mga transitory site. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.